Teˇ hkeh ma maˇ cawˬ hpehꞈ yaˇ pa taw leh, chi teˇ shiˉ a nyi pawehˇ caˍ liˇ ka caˇ pa taw leh, nyi chi awˬ hk'aw lo liꞈ hpu chi teˇ tawn aꞈ cuˇ leh a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ na gawˬ dawˇ haꞈ sheˍ, na sheˍ gawˬ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ pa taw leh, liꞈ hpu chi ve teˇ tawn aꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ sheˍ awˬ mehˍ oˬ leh, hk'e maˇ hkawˇ G'uiˬsha nyi geh lo chehˇ sheˍ a pa taw leh, G'uiˬsha nyi geh lo peꞈ a sheˍ awˬ bon haꞈ g'a sheˍ sheˍ awˬ haꞈ g'a mawˬ sheˍ pa taw, liꞈ hpu chi ve teˇ tawn aꞈ cuˇ leh a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'oˆ hk'e te leh, G'uiˬsha awˬ pon Yeˍsuˆ awˬ pon a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ bon teˇ geh dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, Eˍseˍkeˍlaˆ pun lo faˉ bawˇ haiˉ tuˬ teˇ haˍ pa oˇ ve lehˬ mvuhˇ jaˇ leh, teˇ haˍ pa chehˇ sheˍ leh k'oˆ ve mvuhˇ jaˇ piˇ a. Hk'e maˇ hkawˇ teˇ shiˉ kaꞈ leh k'oˆ ve lehˬ a ceh hk'e a. Hk'e maˇ hkawˇ shawˉ maˇ deˇ a k'awꞈ tuˬ leh k'oˆ ve lehˬ, awˬ yanˇ geh jaˇ maˇ lawˬ leh, buˬ hehnˇ maˇ g'a, laiˬ sheˍ liˇ maˇ cawˇ sheˍ, naˉ shiˍ liˇ maˇ yuˬ sheˍ, hk'e pa taw leh hpehˇ haˍ sheˍ yaˇ. Kuˉ gaˇ sheˍ a. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo lehˬ, a nyi chaw miˬ chehˇ sheˍ teˇ g'aˇ le le a, G'uiˬsha teˇ shiˉ kaꞈ g'aˇ ve nyi hehnˇ g'a suh tuˬ yaˇ oˬ. Nyi hehnˇ hkawˇ dawˇ a liˇ hkeh ca te loˬ. Nyi hehnˇ dawˇ law laˬ heh te loˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ leh a shaꞈ g'a te sheˍ leh k'oˆ leh, G'uiˬsha geh lo awˬ ceh ma ceh ma tawˇ hkawˇ chi hk'e te laˇ ve, a shu awˬ hk'oˆ hk'e te to leh awˬ lawn k'oˆ ve teˇ ceuˬ Kanˍ liˇ tawˍ hkanˍ leh teˇ shiˉ kaꞈ leh hpehˇ tawˍ leh, kanˍ liˇ tawˍ hkanˍ leh, g'a miˬ hkawꞈ tcuh leh meh htaꞈ geh leh zuhˆ laˬ te la, teˇ shiˉ kaꞈ ve. Mehˉ leh awˬ yawˇ awˬ pa chehˇ lo ca giˇ leh va dawˇ dawˇ leh haˍ caˇ tuˬ laˬ. Mehˉ leh hiˉ miˇ le lo haiˉ, htaiˇ fehˇ lo ngaˇ beˬ haiˉ, tu le liˇ ve lo ngaˇ beˬ haiˉ ve, taˇ hk'aˬ law taˇ shiˍ tuˬ yeˬ. A nuˬ maˇ tuˬ sheˍ tanˇ kuˬ ve, hkawˇ cawˇ laˬ sheˍ ve yuˬ leh, va dawˇ dawˇ leh htiꞈ jaˇ htiꞈ dawˇ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ nawˬ ve a loˍ a te chehˇ laˇ. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ a te tuˬ le. Dawˇ mawˬ tuˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e maˇ hkawˇ yaˇ nyi, Liꞈ hpu Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ nu 30 maˇ ka naˉ nu 1 maˇ leh 5 maˇ awˬ hk'aw lo a nyi g'awˬ mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ htaꞈ, nawˬ cawˇ laˬ sheˍ miˇ nyiˇ teˇ hpaˍ, nawˬ gu hehnˇ chehˇ sheˍ kanˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hkawˇ dawˇ liˇ hkeh te loˬ. Nawˬ na chehˇ sheˍ a naˍ yaˇ ve hkehˇ a tuˬ mehˉ a g'a suh tuˬ yaˇ oˬ leh k'oˆ sheˍ yaˇ. Hk'e pa taw leh, yaꞈ chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a nyi g'awˬ laˬ sheˍ g'a kaˇ chehˇ leh, jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ hkawˇ hk'e k'oˆ leh hkawˇ hk'e te le. Dawˇ maˇ tawˇ gaˇ maˇ chi, haꞈ yuˬ maˇ g'a lawˇ lawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ. Yaꞈ nyi a nyi ha la kuˇ a ve, haꞈ yuˬ tuˬ haꞈ jaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e pa taw leh jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ g'uˇ paˍ lo hpawˇ piˇ leh bon lawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh k'oˆ sheˍ yaˇ. G'uˇ paˍ lo hpawˇ nehˉ laˬ leh bon lawˬ sheˍ yaˇ ce. G'uiˬsha-oˬ, a ceh a ha kaꞈ laˇ-oˆ. Peꞈ laˇ laˬ haˉ sheˍ 25 hkawˇ awˬ hk'aw lo, 29 hkawˇ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ te leh, mvuhˇmiˬ yaˇ ha shaˍ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ te gaˇ ve ngaˬ te chaweh liˇ maˇ te. Nawˬ te ca gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ a leh ngaˬ te laˬ piˇ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e pa taw leh, uˇ ve haˉ a ceh dawˇ mawˬ k'oˆ piˇ leh ha kaꞈ laˇ-oˆ, kuˬ a laˇ-oˆ leh k'oˆ leh, kuˬ a leh hkanˇ a leh bon lawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh k'oˆ sheˍ yaˇ. Hk'e pa taw leh ka naˉ ne awˬ leh leh ngaˇ ma awˬ hk'aw lo awˬ leh miˇ hpawˇ lo k'oˆ laˇ sheˍ. G'uiˬsha jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ hk'e te bon lawˬ leh g'a kaˇ sheˍ pa taw leh, Aˍmoˉ awˬ yaˇ paˍ Iˉsaˍyaˆ kuˬ leh yuˬ kuˬ ve cawˬ sheˍ yaˇ oˬ ce. Nawˬ ve awˬ puˍ lo Daˍviˆ ve G'uiˬsha, nawˬ bon lawˬ sheˍ haꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Nawˬ mehˉ nyi tawˇ sheˍ haꞈ g'a mawˬ ve. Hk'e pa taw leh nawˬ haꞈ a shaꞈ teꞈ chi ngaˇ hkawˇ kawꞈ te caˍ tuˬ yaˇ oˬ leh k'oˆ sheˍ yaˇ. Ha leh jaˇ leh, mehˆ mawˬ yehˬ awˬ hk'aw lo na leh, laiˬ g'aˇ a shaꞈ chi hk'e chi hk'e chi hk'e chi hk'e chi hk'e oˇ leh mehˆ mawˬ hk'oˆ a sheˍ yaˇ. A nyi g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ sheˍ yaˇ. G'a suh tuˬ pa taw leh, hk'e maˇ hkawˇ G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, Yaˇ nyi Nawˇ ha ngaˇ 15 hkawˇ a shaꞈ k'awꞈ te caˍ tuˬ yaˇ oˬ leh k'oˆ sheˍ. Ha leh jaˇ leh kaˇ htaˇ, a nyi a guˇ a le ha leh jaˇ tuˬ yaˇ. Hk'e pa taw leh, yaˇ nyi jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ nyi chaw hpoˆ miˬ chehˇ sheˍ teˇ g'aˇ le le. Nawˇ ha 7 nyi ve G'uiˬsha suh tuˬ leh maˇ k'oˆ, teˇ shiˉ kaꞈ ve Nawˇ ha G'uiˬsha suh tuˬ leh maˇ k'oˆ sheˍ, teˇ haˍ pa ve suh tuˬ leh maˇ k'oˆ, teˇ hkawˇ ve suh tuˬ leh maˇ k'oˆ. Hk'e maˇ hk'oˆ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ hk'oˆ hk'e k'oˆ le, ngaˬ nyi yehˇ laˇ shiˍ hkawˇ a law mehˍ, k'oˆ leh yehˇ ca kawˆ te shaˍ, yehˇ te piˇ ve laˇ shiˍ hkawˇ a law leh k'oˆ ve mehˍ. Hk'e maˇ hk'oˆ yawˇ laˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ leh maˇ shiˍ te, awˬ pa teˇ g'aˇ leh shiˍ sheˍ. Yawˇ nyi yehˇ laˇ shiˍ hkawˇ a sheˍ leh, chaw hkawˇ nyi yehˇ yehˇ hk'aw lo laˇ sheˍ hk'a shuˍ a laˇ tuˬ yaˇ oˬ leh k'oˆ yaˇ. K'oˆ gaˇ sheˍ, yaˇ nyi a nyi a awˬ hkawˇ awˬ yanˇ maˇ pehˍ a. Jawˇmawˇ Heˍsaˍhkiˆ awˬ yanˇ piˇ sheˍ yawˇ suh tuˬ, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ awˬ yanˇ piˇ sheˍ mehˍ. Bon yawˇ geh bon lawˬ tuˬ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ tuˬ yawˇ awˬ yanˇ piˇ sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ hk'oˆ yaˇ nyi nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le a yaˇ nyi a awˬ yanˇ maˇ pehˍ a. Chaw hkawˇ laˇ sheˍ hk'a shuˍ laˇ tuˬ yaˇ oˬ leh k'oˆ ve, chaw hkawˇ laˇ sheˍ a gu sheˍ hkawˇ hk'e leh, Facebook awˬ hk'aw lo a nyi ve secretary leh, yawˇ zuhˬ miˬ ka meh jaˇ ceˇ. Awˬ lawn ve yawˇ yehˇ a laˇ kiˇ laˇ, camera live camera kehˬ pa taw leh zuhˬ miˬ ka meh jaˇ. A taˇ oˇ sheˍ maˇ ve yawˇ ve a laˇ k'o shiˍ ka sheˍ ve, a htoꞈ pa taw ve chaw hkawˇ geh maˇ gaˇ tuˬ yawˇ a laˇ kehˬ a pa taw yawˇ g'aˇ va yawˇ ha leh yawˇ dawˇ lawˬ piˇ cawˇ ve, chaw hkawˇ maˇ laˇ tuˬ mehˍ sheˍ ceˇ. Hk'e le, laˇ awˬ laˇ mawˇ k'oˆ maˇ heˆ. Maˇ laˇ. Chaw hkawˇ laˇ yoˬ. Nawˬ g'aˇ miˬ hpaˇ shu paˍ paˍ leh mawˇ hkawˇ peꞈ peꞈ leh laˇ nawˬ ve leh k'oˆ ceh ve taˇ law. Nawˬ naˍ oˇ hkehˇ mvuhˇ laˇ kehˬ laˬ ve taˇ law. Nawˬ ve a laˇ oˬ lo saˍ ve te laˬ ve yawˇ lawˬ liꞈ ciˉ leh hpaˍ leh liˇ mawˬ ceh yoˬ. Leh shiˍ kehˬ laˬ ve, kehˬ kuˇ ceh yoˬ. Eˬ mehˍ kehˬ laˬ ve, kehˬ kuˇ ceh yoˬ. Kehˬ kuˇ ceh liˇ geh chehˇ ve yehˬ. Yawˇ ve kuˇ laˬ sheˍ, awˬ laˇ oˇ hk'e ceh ve yehˬ geh chehˇ a. Hk'e liˇ maˇ te yaˇ ve maˇ yiˇ kaoˇ yaˇ pa taw leh maˇ bawˇ sheˍ lehˬ, hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ nyi nawˬ ngaˬ chaw nyi teˇ g'aˇ le le a, G'uiˬsha awˬ yanˇ maˇ pehˍ sheˍ, suh tuˬ awˬ yanˇ maˇ pehˍ a. Hk'e maˇ hkawˇ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a nyi a bawˇ nyi pehˍ laˬ ve yoˬ. Yawˇ nawˬ a laˇ k'oˆ hk'aw tuˬ nawˬ ve a shaꞈ lehˬ tuˬ awˬ yanˇ maˇ shiˍ lawˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ le nawˬ chaw hkawˇ a g'uˬ lawˬ sheˍ hk'a shuˍ a, g'uˬ hehnˇ laˬ oˬ leh k'oˆ sheˍ a. Hk'aˬ htaˇ le leh k'oˆ sheˍ a. Yaˇ nyi a nyi bon lawˬ tawˆ e naˍ maˇ shiˍ. Mehˉ ve a mawˬ teˇ htawˇ mvuhˇ piˇ liˇ hkawˇ kaꞈ piˇ naˍ maˇ shiˍ. Mvuhˇ hk'aˉ naˍ maˇ shiˍ. Tomorrow morning naˍ nyi maˇ shiˍ. Hk'e pa taw leh a nyi hk'e yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ, G'uiˬsha ve a nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, teꞈ tcuh chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'oˆ hk'e te a shaꞈ teꞈ cawˇ le, k'oˆ hk'e te gu hehnˇ cawˇ le. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ laˇ sheˍ a. A nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ a ngaˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hkiˉ peꞈ tehꞈ leh k'oˆ laˇ sheˍ mehˍ. God first. Kaˇlaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ cawˬ leh joy leh k'oˆ ve, J, Jesus over other, Y over you. A nyi awˬ hk'aˇ nawˬ mehˍ. Hk'e maˇ hkawˇ yaˇ nyi, a nyi ve awˬ, Y awˬ kawˇ tehꞈ leh, O awˬ kaꞈ tehꞈ leh, J awˬ hk'aˇ nawˬ tehꞈ ve yoˬ. Hkawˇ hk'e k'oˆ, hkawˇ hk'e k'oˆ awˬ te lo ve a nyi, nawˬ message cawˬ ve. Yeˍsuˆ awˬ lawn piˇ taˍ, G'uiˬsha awˬ kawˇ piˇ taˍ, piˇ ve shu awˬ kawˇ naˍ baˬ nyiˇ taˍ, nawˬ sheh leh taˍ leh k'o, yaˇ nyi awˬ nawˬ awˬ piˇ taˍ leh, shu awˬ kawˇ ce taˍ leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ taˍ ve. A meh hk'e yaˇ awˬ hk'aw maˇ jaˇ, miˬguiˬ chi taˇ lo hk'e yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ te chi te lo leh, hk'e pa taw leh, yawˇ k'oˆ sheˍ, nyi hehnˇ a shaꞈ teꞈ pehˍ chehˇ ve nyi jaˇ sheˍ awˬ tcuhˉ yaˇ nyi chi ve awˬ hk'aw lo, a htoꞈ teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hkiˉ peꞈ tehꞈ ce. Nawˬ G'uiˬsha awˬ hkiˉ peꞈ maˇ teh yaˇ pa taw leh, a shu awˬ hkiˉ peꞈ teh le, chaw yaˇ awˬ hkiˉ peꞈ teh le. Awˬ hk'aˇ te kaꞈ maˇ kaꞈ awˬ hoꞈ laˇ kiˇ chehˇ leh bon yehˬ lo k'ai yaˇ maˇ k'oˆ daꞈ la. A hk'aˇ naˍ miˇ teˇ hpaˍ la leh cuˬ lo teh teh, shiˉ kuˬ shawˉ ve beh beh, yawˇ awˬ miˇ ma awˬ ceuˬ lo liꞈ hkawˇ gu leh, stand liꞈ hkawˇ shawˍ kiˬ leh miˬ leh g'aˇ miˬ hk'aw lo g'aˇ miˬ nyiˇ a naˍ shawˍ hpaw leh ngawˬ chehˇ. Hk'e le awˬ lo awˬ hk'aˇ te la giˇ yaˇ pa taw leh, awˬ hk'aˇ te a naˍ baˬ teˇ taˍ yaˇ pa taw leh, G'uiˬsha naˍ baˬ teˇ maˇ taˍ pa taw leh g'a maˇ gaˬ. Naˆ miˬ suh heˆ naˍ riˍ liꞈ hkawˇ kaꞈ suh tuˬ, nawˬ ve hpaˍ tehꞈ teˇ paˇ ngaˇ la teˇ chi nyi paˇ piˇ laˬ ve, hk'aˬ hpawˇ hpawˇ peꞈ liˇ a k'o a hkehˉ te laˬ liˇ maˇ sheˍ awˬ nu leh zuhꞈ meh jaˇ leh nawˬ meh htaꞈ k'awꞈ g'awˇ cawˬ ve sa pehˍ jaˇ sheˍ. Oˇ ve ha nawˬ naˍ baꞈ teˇ taˍ yaˇ pa taw leh, shuˍ lo a nyi ve liꞈ hkawˇ shehˍ k'ai paˍ mehˆ hkawˇ leh maˇ chawˇ ceh yawˇ k'oˆ ve teˇ suh suh ve hkeh liˇ yawˇ tuˬ leh la leh lawˬ chehˇ ceh nyi a. A nyi ve a loˍ, chaw yaˇ naˍ baꞈ teˇ taˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha ha a yiˇ maˇ yuˬ naˍ baꞈ teˇ maˇ taˍ yaˇ pa taw leh, mvuhˇ hkeh hpehꞈ ve sheˍ a nyi chaw yaˇ awˬ hk'aw lo leh Nawˬ G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ taˍ heˆ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha liˇ shiˍ gaˇ jaˇ ve chaw yaˇ hpehꞈ pa taw leh, yaˇ nehˬ htaˇ lehˬ haꞈ daꞈ yuˬ k'oˆ lo, yaˇ miˇ ha hk'a pehꞈ cawˬ, nawˬ hpaˍ oˇ hk'aw lo teˇ leh k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ daꞈ ve cawˬ, ngaˬ maˇ daꞈ ve cawˬ, ngaˬ dawˇ cawˇ leh cawˬ, ngaˬ maˇ dawˇ cawˇ leh cawˬ, ngaˬ dawˇ cawˇ leh hk'a pehꞈ cawˬ. Hk'e le, ngaˬ hiˍ gaˇ ve teˇ g'aˇ leh ngaˬ shaˍ tiꞈ taˍ ve teˇ g'aˇ leh ngaˬ naˍ baꞈ teˇ teh laˬ ve ngaˬ hiˍ tuˬ leh, awˬ nawˬ ve hkawehˇ la k'oˆ ceh leh ngaˬ hiˍ maˇ yawˬ, กูไม่สนใจ lehˬ, oˇ ve teˇ g'aˇ leh dawˇ lawˬ ve, aˬ htoꞈ pa taw leh nawˬ hiˍ leh teˇ geh chehˇ tuˬ pa taw, nawˬ dawˇ cawˇ heˍ teˇ g'aˇ nawˬ naˍ baꞈ teˇ taˍ ve pa taw leh, hk'e mehˉ ve yaˇ miˇ awˬ hk'a pehꞈ te chehˇ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ nyi a nyi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ shuˍ hk'aw te tuˬ awˬ ceuˬ hk'a pehꞈ vaˇ cawˬ nawˬ hiˍ gaˇ sheˍ, nawˬ te gaˇ sheˍ leh hk'e maˇ hkawˇ leh lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ naˍ baꞈ teˇ g'a taˍ lawˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ liꞈ lehˬ, 22 37, 30 awˬ hk'aw lo, chaw naˆ maˬ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ bon yehˬ awˬ hk'aw lo bon maˍ chehˇ htaˇ, chaw naˆ ve yuˬ ve laˇ sheˍ. Chaw naˆ ve taˉ ve laˇ sheˍ, yaˇ k'awꞈ liˇ tuˬ maˇ gaˬ taˉ ve leh Yeˍsuˆ chehˇ lo, Yeˍsuˆ gu na g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh, chaw ve awˬ g'aˇ nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ taˍ ve pa taw, yehˇ yuˬ ve laˇ sheˍ yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ awˬ tiˍ ve awˬ hk'aw lo chaw maˇ jaˇ, geh maˇ gaˬ g'aˇ miˬ hk'aw le geh maˇ gaˬ hkawˇ taw biˇ le biˇ maˇ g'a geh maˇ gaˬ. Hkawˇ hkeh dawˇ tuˬ leh yaˇ nyi nawˬ ngaˬ ve, ngaˬ na ve maˇ heˆ pa taw leh chi hpaˇ na pa taw, ไปเลย a ha lo pa na kaꞈ ไปเลย ตาย G'uiˬsha ve chaˇ maˇ na g'uˇ lehˬ, chi baˬ ve lawˬ. Hk'e le, chaw ve awˬ g'aˇ chaw htaꞈ a yiˇ maˇ yawˬ. Yaˇ miˬ hkawˇ chaw hkawˇ taw maˇ heˆ yaˇ yawˇ a yiˇ maˇ yawˬ. Naˍ baꞈ teˇ maˇ taˍ, yawˇ naˍ baꞈ teˇ taˍ ve k'o, chaw naˆ nyi chi yuˬ leh Yeˍsuˆ mehˆ hkawˇ hk'aw lo gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ gu na tuˬ yaˇ-oˬ leh yawˇ heh maˇ yuˬ sheˍ, heh awˬ g'aˇ yuˬ sheˍ leh, hk'e pa taw leh g'aˇ miˬ hkawˇ geh maˇ gaˬ le, cuˇ caˇ leh nyi g'aˇ awˬ hawˉ chehˇ leh nyi g'aˇ awˬ na yehˬ htaꞈ chehˇ leh, caˉ hkeh hpehꞈ leh g'aw leh, naˬ cuˇ yehˬ htaꞈ taˉ leh, na lo vaˬ yawˇ hpaˇ hk'a leh Yeˍsuˆ mehˆ hkawˇ hk'aw lo kiˬ peꞈ liˇ sheˍ leh k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ maˇ taˍ ve te tuˬ maˇ heˆ awˬ ceuˬ. Ngaˬ dawˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ ve maˇ te le ngaˬ maˇ sheˍ, ngaˬ le g'a dawˇ mawˬ maˇ sheˍ a. Yeˍsuˆ mehˆ hkawˇ suhˍ lo kiˬ peꞈ viˇ yaˇ pa taw leh chaw naˆ ve gu na sheˍ. Oˇ ve awˬ chaw ve awˬ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ taˍ, G'uiˬsha naˍ baꞈ teˇ taˍ leh chaw yaˇ naˍ baꞈ teˇ maˇ taˍ ve pa taw, yehˇ dawˇ lawˬ laˬ heh G'uiˬsha heˆ a awˬ bon naˆ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e ve, Yeˍsuˆ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ taˍ sheˍ awˬ hk'aw lo, laˍsaˍvaˍ liˇ awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ lehˬ Kaˇlaˇ ve saˍ laˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, George Muller naˍ meh, George Muller naˍ k'oˆ ve, ngaˬ liˇ hk'e na maˇ dawˇ maˇ hpaˇ leh shu maˍ sheˍ a naˍ pa taw leh, chi ve hpaˇ hawˍ hpaˇ teˇ maˇ tehꞈ leh chaw yaˇ nehˬ hu yeˬ ce. Mvuhˇ teˇ shawˉ awˬ caˇ leh gaˇ sheˍ, hk'e liˇ caˇ tuˬ teˇ chaweh maˇ cawˬ, hk'aˬ mvuhˇ liˇ maˇ cawˬ, teˇ chaweh liˇ maˇ cawˬ. Hk'e maˇ hkawˇ saˍ laˍ ve hpaˇ chaw yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kuˬ hpu leh, laˬ awˬ caˇ tuˬ awˬ hk'aw teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve leh k'oˆ sheˍ yaˇ ce. Oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ liˇ hpu laˇ leh bon lawˬ ce. A caˍ ve hpaˇ bon lawˬ sheˍ k'oˆ ce. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ na sheˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ caˇ sheˍ g'uˇ suhˍ nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Ngaˬ hui g'a caˇ htaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meh hawˉ lo bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ, Aˍmenˍ leh k'oˆ sheˍ yaˇ ce. A shu liˇ shiˍ jaˇ ve teˇ chaweh maˇ cawˬ sheˍ tehꞈ tcuh htaˇ, hk'e maˇ hkawˇ bon lawˬ leh Aˍmenˍ leh k'oˆ piˇ teˇ yanˇ htaˇ g'aˇ miˬ k'oˆ k'oˆ pa ce. Aˍmenˍ leh k'oˆ piˇ g'aˇ miˬ k'oˆ k'oˆ hpehꞈ ce. Hk'e te leh g'aˇ miˬ yeˬ hpaw meh chaw teˇ g'aˇ hpaˇ g'aˇ miˬ hk'aw uiˍ jaˇ la ce. Hk'e te leh, a htoꞈ ca te tuˬ le leh k'oˆ meh, ngaˬ ve kaˇ suh ve a ce mawˇ lawˬ liˬ, ngaˬ ve lawˬ liˬ suh ve-oˬ. Hk'e te leh hk'aˬ k'ai tuˬ sheˍ le leh k'oˆ leh, hk'aˬ mvuhˇ hk'aˬ nuˇ le ce ve yawˇ ve leh uiˍ yeˬ hawehˇ tuˬ ce uiˍ hpaˇ ca hawehˇ tuˬ leh, Hkaoˍmonˇ ve awˬ